Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali funso limene ambiri mwa akazi akulifunsa kumbali yokhudza zingongo komanso ma dreadlocks, kuti kodi chisilamu chamulola mkazi kumanga tsitsi moteromo. Basi alhamdulillah, tikabwera mu chikhalidwe chimene akazi amakhala mu nthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, izi zinali zodziwika makamaka ngani yokhudza zingongo. Pali ma ahadith amene akufotokoza ndithu za nkhani imeneyi. Tikaona mu kuyankhula kwake Ummu Salama, iyeyu akunena kuti qultu, ndidayankhula ine, ya Rasulallah, ewe mtumiki wa Allah, inni mraatun ashuddu dhafra ra'si, ine ndine mkazi amene mutu mundamangamo kwambiri, kusonyeza kuti wamanga zingongo. Ndiye adafunsa kuti afa anqudhuhu, kodi ndikuyeneka kuzimasula zingongo zimenezi li ghuslil janaba, pamene ndikusamba kuti ndichotse uve wa janaba umene mkazi amaupeza pamene wakhala malo amodzi ndi mwamuna wake, chimodzimodzinso mwamunayo akakhala malo amodzi ndi mkazi wakeyo. Akamaliza ntchito imeneyi, iwowa amakhala kuti ali mu nyengo ya janaba. Ndiye qala, mtumiki anati, la, ayi, sukuyenera iwe kumasula. Innama yakfiki, nditudi zili zokwanira pa iweyo, antahfina ala ra'siki thalatha hathayatin, ungothira pamutu pakopo thalatha hathayatin, makapo atatu, min ma'in, ochokera ku madzi pa nthawi imene akusamba ija, kapena manjawa ukawagundanitsa umatunga m'madzi muja ngati ulibe kapu ndikudzithira mmutu. Nde zili zokukwanira iweyo kungotunga madzi m'manjamu katatu, kapena ngati uli ndi kapu kuthira mmutu mukokwanira katatu. Zimenezo ndi zokwanira. Ndiye apa tikuona kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sadamuletse mkazi wake kuti amasule zimene wamanga mmutumo, kusonyeza kuti akazi wandithu amamanga zingongo mmutu. Koma munthawi imene akusamba, iwowa samawauza kuti amasule zingongozo. Kusamba kwake apa ndi kochotsa janaba. Ndiye palinso hadithi ina imene Ubaid ibn Umair akufotokoza kuti balagha Aishata radiyallahu anha anna Abdallahi ibn Amrin ya'muru nisa'ahu idha ightasalna an yanqudhna ru'usahun. Ankawalamula Abdullahi ibn Amri kuti azikazi ake pamene akusamba amasule mmutu mwawo. Ndi apa tikuona kuti akazi wa amamanga mmutu. Faqalat, ndi Aisha adayankhula, ya ajaban, ndizodabwitsa kwambiri, libni Amrin hadha, kwa mwana wa Amri pa zimenezi, kuti iye akuyankhula zimenezizi. Afala ya'muruhunna, kodi iye usanga walamule akaziwo, anna yahliqna ru'usahun, kuti amete mitu mwawo, amete mipala. Laqad kuntu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam naghtasilu min ina'in wahidin, nditudi ine pamodzi ndi mtumiki wa Allah timasamba kuchokera mu chiwiya chimodzi. Fala azidu ala an ufrigha ala ra'si thalatha ifraghatin, palibe chimene ine ndimaonjezera pamutu wangawu munthawi imene ndikusambitsa, kupatula kuti ndimangotapa madzi ndi manja anga awiri kokwanira katatu ndikuthira pamutupa. Kusonyeza kuti Aisha radiyallahu anha nayenso sama masula mutu mwake. Ndiye apanso tikupeza umboni wonena kuti munthawi ya mtumiki akazi amamanga chani? Zingongo. Tikabwera ku nkhani ya ma dreadlocks, palibe umboni umene ukufotokoza kuti munthawi imeneyi
azimayi awawa ankamanga maroks, palibepo umboni wotero. Koma nkhani imeneyi imabwera pawiri: at-tashabbuh komanso al-urf. Ndiye tikamati at-tashabbuh tikukamba za kutsatira anthu ena ake, al-urf tikukamba za chikhalidwe cha anthu. Ndiye at-tashabbuh imabwera pamene munthu watsatira ntchito ya anthu ena ake imene ili yopatulika pa anthuwo osakhalanso pa anthu ena. At-tashabbuh imakhalapo pamene munthu akutsatira ntchito ya anthu ena ake imene ili yopatulika pa iwowo posakhalanso anthu ena. Ndiye tikaona ku Malawi kuno pali tsitsi limene anthu amangolipotapota timaoneka tating'ono timene akazi amapanga, kapena kupanga zimene apanga akazi achirasta zija. Kulipota kwake aposalipota ngati imene apangira iwaja, koma kungolisiya nyankhalandu kumangolipatula kuti chimodzi. Tikatsatira munjira imeneyo zikhala haramu, chifukwa zimenezozo ndi zopatulika pa marasi okhawo. Koma ngati tikumanga tizingongo tating'ono tija, komano sitikulumikiza tsitsilo kulilumikiza kuti zikhale ngati zagona, koma tikungoti mangamanga ndiye tikukhala ngati tikugwera mbali mukutere, izozo sizikhala mugawo loletsedwa chifukwa sizopatulika kwa marasta, ndipo marasta samapanga choncho. Ndiye ngati ma dreadlocks ake apa alionena kuti ngati mmene amapangira marasi, ndiye kuti pamenepo zigwera mu at-tashabbuh ndipo zikhala haramu. Koma ngati kuli kungomanga kumene kuli kodziwika pakati pa akazi mmene amapotera tsitsi motero muja mwatating'ono, ndiye kuti pamenepo zikhala zololedwa chifukwa ndi mkazi wina aliyense kapena ndi ochuluka mwa akazi amene amapanga zimenezo posatengera chikhalidwe cha urasta. Ndiye timafuna kusiyanitsa pamene kuti ma dreadlocks apa ngati akunenedwa amalasi zikhala haramu chifukwa ndi zinthu zopatulika kwa marastaziwo. Ndipo uharamu apa ukubwera pa hadithi ya Abdullahi ibn Umar yemwe akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Aliyense amene angalitsatire gulu lina lake limene lisali asilamu, iyeyo adziwe kuti ali limodzi ndi amenewa. Ndipo ngati angamwalire akupanga za anthu ngati amenewa, adzadzutsidwa ma'ahum, limodzi ndiwo yaumal qiyama. Ndiye msilamu wamkazi asawatsatire marasta mukamangidwe kake katsitsi, koma amange potengera chikhalidwe ngati metafotokozera kuti pa uruf sizikhala zoletsedwa popeza ndi zodziwika pakati pa akazi amene ali amtundu umenewo. Ndiye tikaona mu hadithi ya Aisha komanso ya Salama menemo mukufotokozera kuti mkazi angothira madzi mmutumu asamasule kani ma dreadlocks yo kandi zingongozo asazimasule. Pamene akazi mukuyeneka mumvetsetse nkhani yokhudza kusamasula zingongo kapena ma dreadlocks ikugwera mu nthawi yomwe inuyo mukusamba pofuna kuchotsa janaba. Mukaona hadithi ya Salama menemo wachita kufotokoza kunena kuti kodi ndi zoyenera ineyo afa anqudhuhu, kodi ndi umasule mutu li ghuslil janaba pamene ndi kusamba pochotsa uve wa janaba. Sana nene kuti li ghuslil haidhi, kusamba kwa haidhi, kapena kungonena kuti li ghusli, koma anapanga specify kuti kusamba kwake ndi kwa janaba. Pachifukwa chimenecho pali hadithi yochokera kwa Aisha radhiyallahu anha kunena kuti anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laha, mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zipite kwa iye adamuyankhula Aishayo, wa kanat haidhan, pamene Aishayo adali pa masiku ake, kunena kuti chani, inqudhi sha'raki, umasule mutu mwakomo, waghtasli, kenako usambe. Ndiye kuti mkazi akakhala kuti ali pa masiku ake, ngati wamanga zingongo mmutumu akafuna kuti achotse uve wa alhaidhi, ndiye kuti amasule mmutumu bwinobwino ndipo akasambe kenako amange. Koma ngati ali ndi janaba
asamasule. Pamenepo pali chifukwa chimene insha Allah titachifotokoze. Ndiye kuti mumvetsetse zoti kusamba kumene kuku koti mpaka na mkazi amasule mutu ndi kwa haidhi, tamvani kuyankhula kwa Ibn Hazm. Iye akunena kuti anna Aisha radhiyallahu anha lam ta'an bihadha illa ghusla aljanaba faqat. Aisha radhiyallahu anha muhadithi ija ama munena Abdullah ibn Amri, palibe chilichonse chimene amatanthauza pamene paja chonena kuti mkazi angothira madzi mutu asamasulemo. Nanga si Abdullah ibn Amri amanena kuti mkaziyo amasule, whether kusamba za janaba kaya kusamba za haidhi, iyeyo amasulebe basi. Ndiye Ibn Hazm akunena kuti tikaiona hadithi ya Aisha ija, pamene paja palibe chimene amatanthauza kupatula kusamba kumene kuli kwa aljanaba basi, kumene iyeyu sama masula mutu munthawi imene akusamba ndi mtumiki. Pachifukwa chani? وبيان ذلك إحالتها في آخر الحديث على غسلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. Izizi tizipeza mu hadithi Aisha ayo akufotokoza kuti amasamba limodzi ndi mtumiki mu chiwiya chimodzi. Wa hadha, kusamba kumeneku, innama huwa bila shakkin, ndithudi mopandanso kukayikira kwina kulikonse, kudali kusamba liljanabati la lilhaidhi. Kunali kuti mtumiki amasamba naye limodzi munthawi yomwe iyeyo Aisha ayo akuchotsa janaba, osati akuchotsa haidhi. Chifukwa akamachotsa haidhi amasamba yekha. Ndiye apa timafuna kuchotsa nkhawa, chifukwa alipo ena amene akumayankhula kunena kuti mkazi adzimasula zingongo zake akamasamba kusamba kuchotsa uve wina uliwonse. Koma pali kusiyana pakati pa uve wa aljanaba ndi pakati pa uve wa alhaidhi. Mkazi amasule akamachotsa uve wa alhaidhi, koma munthawi imene akuchotsa janaba asamasule. Ndiye tinanena kuti chifukwa chake tichilongosola. Muona kuti kusamba kwa janaba kuti iyeyu adzingo masula mutu munthawi ina iliyonse zikhala chipsinjo pa iyeyu kuti amasule lero kenako asambe, mawa akakhalanso malo amodzi ndi mwamuna wake amasule kenako. Ndiye kuti sachitatu zinthu pakhomo, adzingokhalira kumangomanga mutu. Ndiye pachifukwa chimenecho mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adawafewetsera akazi kuti adzingo masula kamodzi kokha mu nthawi yosamba kusamba kumene kuli kwa chani, kumene akuchotsa alhaidhi. Ndikhulupirira kuti izi zathandiza kwa amene amafuna kudziwa bwinobwino zokhudza nkhani ya zingongo komanso ma dreadlocks, komanso kuti akuyeneka kumasula akamasamba kapena iyayi. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti apange zimenezi kukhala zopindulitsa kwa inu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.